kasukunan nichkan rikaw. Hinaspapas chay suspendikuychik chay prescripción de delitos lesa humanidad nisqanqa mañakuyllamiki manami chayqa riki huk ruraychu nispa riki nichkan rikaw. Pero ichaqa kaypi nichkan kay Congreso mana kasukuspan riki ejecutivontin kuskan chakuykuspanku kaqlla riki chay leyta aprobaykullanku anki ama nispa nichkasqapas nispa wawqillaykuna pallaykuna rimarillanku. Chaypiqa ancha atipanakuy kachkan riki. Aquí también tenemos otro comunicado aunque solamente kaynalla mana kasuwachkanchu. Ahí está, Asociación de Jueces, ahí está, Asociación de Jueces del Perú. Paykunapas nichkaniki pronunciamientota ruranchik nispa. Mayoría por la Sala Constitucional de la Corte Superior de Justicia en Lima en el proceso interpuesta contra los miembros del Junta Nacional de Justicia contra el Congreso. Chaymantapas kay Junta Nacional de Justicia rimarillan. Entonces, kay Congresonchik malta qawachiwachkanchik kay Perú suyunchikta wawqillaykuna pallaykuna. Institucionkuna malta qawachiwachkanchik. Caso de Junta Nacional de Justicia, caso del prescripción de delitos de lesa humanidad, chay asuntokunapi mana leykunata, leyes internacionales nisqankunata kasukuspa munasqanku ruwakusqankurayku. Porque chay leyes internacionales por algo ruwasqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está, pronunciamiento Junta Nacional de Justicia, tema caso de jueces de Junta Nacional de Justicia, ahí está paykunapas riki kaypi kay juezkunapa sayapakusqan kachkanku riki. Asociación de Jueces envía mensaje al Tribunal Constitucional. Chaypi nichkanku, señor Tribunal Constitucional, ya allinta ruwankichik, ya yanqataq yanqataq nispa riki, chay demanda de competencial nisqanmanta rimarispa. Chaynata riki kay Junta Nacional Justicia riki ña llamkaykullachkanña, porque RENIECpi chay uma riki chay cargon tukururqaña, igual ONPEpapas tukururqaña, ONPEtaqa riki mana riki renovaykunkuchu chay Piero Corvetota, pero ichaqa kay mama Carmen Velarde hinalla siguinqa como jefa de RENIEC, porque kay Junta Nacional Justicia miki jefekunata churasqa RENIEC pata, Poder Judicial pata, Ministerio Público pata, chayntaq Jurado Nacional de Elecciones, ONPE nisqan pata riki. Entonces, kunan llamkachkanku riki miembrokuna completo kasqanrayku hinaspa riki niykunku hinalla sigue tawa watatawan mama Carmen Velarde nispa wawqillaykuna pallaykuna. Entonces siguinqa riki. Faltachkan riki caso ONPE pitay churaykunqaku Piero Corvetopa reemplazonta. Chaynata riki Kelly Portalatino nichkan riki, chay Chavín de Huántar, Chavín de Huántarkunamanmi quykarin qullqita riki wawqillaykuna pallaykuna, chay bono kakunqa paykunapaq killan killan. Haykatas chayqa riki 2550 soles mensuales chaynatas chaskikunqaku chay comando de Chavín de Huántar. Chayta riki kay iniciativa legislativa nisqanpi aprobaykullanku con 19 votos a favor wawqillaykuna pallaykuna kay comisión de presupuesto chay predictamen nisqanta. Y chayta riki kay ejecutivo riki mañarqa wawqillaykuna panillaykuna. Chaynaqa hayka chay comando kachkanku son 138 comandos militares del Operación Chavín de Huántar. Tenqa kay José Jerí, presidente del grupo de trabajo nichkan riki kay Ministerio de Defensa riki reorganizaran presupuestonta hinaspa kay qullqita pagachipunan kay comandokunaman nispa. Wawqillaykuna pallaykuna por orden, por ley, ley qunanku riki chay qullqita. Pero imaninta kay Kelly Portolatino chaymanta nichkan riki astawan kay qullqita mana kachkanchu, pero chay bonuta hina qunakuchkanku kikinku pura, chay wañuchiqkuna pura, kay llaqtanchik sasachakuymi churaq pura. Hinaspan chay desequilibrio financiero nisqanta rurachkan. Chayqa haykataqsi sapa wata kanqa 4 millones de soles. Chay 4 millones de soleswanqa imallatapas ruraswanchik proyectokunata en cuanto a salud pública, educación, agro, seguridad alimentaria y wakiqkunapipas. Tanto qullqi necesitakuchkan nispa riki wawqillaykuna pallaykuna rimarillan mama de Perú librista Kelly Portalatino. A ver, chayman tukupaykun, uf, achka hora kachkas tukusuanchu riki kayllapiña wawqillaykuna pallaykuna kay willakuyninchikta. A ver si ahí está, familia de víctimas en protesta Juliaca confirman convocatoria. Chaytaqa ñam rimarunchikña, hanacham kutiykachisunchik. Ahí está, convocachkanku riki wawqillaykuna pachaykuna hatun protestaman. Protestaman riki huñunachkanku haykapi 27, 28, 29 de julio en Lima. Asociación de Mártires de Víctimas de 9 de enero Juliaca, Puno, señalaron que estado de emergencia decretado en provincia San Román, Puno, no los detendrá para acudir a Lima a marchar contra el régimen de Boluarte. Ya, ñuqanchikkunapas chaypi riki más bien marchapakusunchik riki. Ah, bien, wawqichallaykuna, panichallaykuna, a ver, chaykamallaña riki. Rimari, manaña aypanñachu tiempo, incluso pasarunchikña más de las 10 de la noche kachkan riki. Tarde qallasqanchikrayku, tardechataq riki samachaykuchkanchik. Chaynaqa ripuchakusaq pachakusaq, paqarinkunaña ri mas willakuykunata qipirikuykuspa kutiriykamullachkasaq. Aunque saluditos, saluditos wakiqkunapaq, wawqillaykuna, pachaykuna, saluditos. Ah, ahí está. Ay, a ver, vamos a mandar saluditos, a ver. Ah, a ver, maytaq chay saludokunan saludananchikpi. Saludo a Roy Conde, a Bilio Mañuico, Flora Espinosa, Percy Conga, Choquecawa, Miki Zulca Mejía, wakiqkunapaqpas wawqillaykuna, pallaykuna. Gracias por sintonizar. Rimarininchik, tu revista semanal y informativo Rimarininchik, lunes a viernes. Awchallay, panichallay. Aquí cortapakurunchus, no, allintam programachkasani, manam llumpaytaq cortakusqachu, aunque hace un minuto dice aquí, ¿no? No sé qué está pasando con nuestro programa, icha cortakuruña. Bien, wawqillaykuna, pallaykuna. Mejor ripuchakusaqña, paschakusaqña. Kutiriykamuchkasaq riki paqarinkunaña chay willakuykunata qipirikuykuspa.